Aqşam şerifiñiz hayırlı olsun. Saat 21:30, efirde "Zaman" yayını. Bugün Qırım işğaliniñ 978 künü. Bugün programmamızda. Yañı cinaiy iş. İlmi Ümerovnı kene de FSB idaresine davet ettiler. Писал смс о том, что будет предъявлено новое обвинение. Ukraina deputatları ise kelirleri açıqlanğanı içün davalaşalar. Замолкните и слухайте! Kiyevdeki studentler özleri içün Türkiyeni açalar. Спрашивали в основном про, ну, про гарем, конечно же. Bağçasaray faalcileri ise tarihiy bina içün küreşeler. Meclis reisiniñ muavini İlmi Ümerovğa nisbeten yañı qabaat çıqara bileler. Bu aqta "Zamanğa" o özü bildirdi. Bugün oña FSB taqiqatçısı telefon açıp, yarın soravğa davet etken, soñra mesacnen yañı qabaat aqqında bildirgen. İşğalciler onı Rusiye bütünligini bozmağa çağıruvlar yapqandır dep, separatizmde qabaatlaylar. Следом после приглашения он прислал смс-ку, в которой писал о том, что будет предъявлено новое обвинение. Я посоветовался с адвокатами, они мне объяснили, что это выражение может означать просто какие-то изменения или уточнения в этом деле, которое он расследует. Хочу напомнить, что в настоящее время продолжается досудебное расследование. Оно еще не окончено. После окончания нас ознакомят с материалами дела. И, может быть, потом еще удастся что-нибудь рассказать. Ahtem Çiygoznıñ mahkeme işinde daa dört şaat diñlenildi. İç biri o qabaatlı olğanını qayd etmedi. Advokat Nikolay Polozov bildirgenine köre, olardan üçü opolçeniye vekili, biri kazak temsilcisidir. Meclis reisiniñ muavini 2014 senesi 26 fevral künü Qırım parlamenti ögünde keçirilgen mitingde qalabalıqlar çıqarmaqta qabaatlana. Кубенко, он в настоящее время работает в народном ополчении. Важное пояснение, что там было грязно, все были в грязной одежде, и это накладывается на показания потерпевшего Леонтьева, который сообщил, видел свою жену, погибшую Корневу, в больнице в чистой одежде. Хотя по версии следствия она была затоптана людьми. На текущий момент ни один потерпевший, ни один свидетель ничего о действиях Чийгоза, которые ему вменяются как организация массовых беспорядков, не сообщили. Следующее заседание состоится завтра, начало в 9.30. 26 fevral işi baqılması noyabrniñ 11-ne qaldırıldı. Qabaatlanğan Eskender Kantemirov ve Eskender Emirvaliyevniñ advokatları uzaqta olğanları içün iş olar olmadan baqılmasına rica etkenler. Mustafa Degermenci, Ali Asanov ve Arsen Yunusovnıñ advokatları öz vaqtında kelgenlerine baqmadan, prokuratura temsilcisi mahkeme oturışı keçirilmesine qarşı çıqqan. Ну, сегодня должно было начаться уже дело по существу. Адвокаты подготовили очень много ходатайств. К сожалению, заседание не состоялось в связи с тем, что два защитника адвоката не явились. Один в командировке, далеко не в Крыму, второго было другое заседание. Moskvadaki Solovets taşı yanında işğal olunğan Qırımdaki siyasiy mabusleri aqqında hatırlattılar. Faalciler bu künni Sovet Birliginiñ siyasiy mabusleri bir künlik açlıq ilân etkenleri içün saylağanlar. Böyle etip Moskvadaki uquq qorçalayıcılar Rusiye apsinde tutulğan qırımtatarlarğa qol tuttılar. Да и сейчас власти замалчивают этот день, а в наших российских тюрьмах и лагерях продолжают страдать и погибать люди. Вот Сергей Мохнаткин недавно опять избили, это чудовищное вообще злодеяние, его опять судят. Да и многие другие, Ильдар Дадин. Букет этот, вот здесь есть колоски. Россия щедрая душа. За 10 колосков они сажали на 10 лет. Колючки – это потому, что есть люди погибшие, могилы которых нам неизвестны. Неизвестно, где они захоронены, и, возможно, на их могилах только колючки и есть. Ну, а также розы, которые цвета крови. Kiyevdeki Rusiye elçiligi binası ögünde Ukraina jurnalistlerine qol tutuv aktsiyası ötkerilecek. Faalciler Roman Suçenko ve Nikolay Semenanı azat etip, diger jurnalistlerge qarşı açılğan cinaiy işlerni toqtatmağa talap etecekler. Aktsiya saat onda başlanacaqtır. Elektron deklaratsiyaları munasebeti ile Ukraina halq deputatları parlamentte söz davasına keçtiler. Biri-birinden nasıl etip zenginleşkenini añlatmağa talap ettiler. Tafsilâtlıca bizim levhamızdan ögrene bilesiñiz. Millet vekilleri toplaşuvnı biri-birini qabaatlap, davanen başlaylar. Zamolknit i sluhayte! Şanovni kollegi, şço prodemonstruvali deklaratsii? Deklaratsii prodemonstruvali absolyutne rozşaruvannye suspilstva, absolyutnu відірваність політичного класу від народу. Я думаю, що Олег Ляшко, який задекларував мільйон доларів готівкою, є прекрасним прикладом, що прийшов час для людей, які тут розповідають, як вони б'ються за інтереси бідних, пояснити, як вони стали такими багатими. Parlamentniñ qabarcılıqqa qarşı küreşüv komitetiniñ yolbaşçısı İgor Sobolev siyasetçilerni öz mülkiniñ teşkerüvine teşebbüsçi olmalarını teklif etti. Bu teklif baş prokuror Lutsenkonıñ qorantasına tiygenini bildirdi. В цьому залі знаходяться і бувші бізнесмени також, і чиновники, які ніколи не були в бізнесі і не могли заробити цих статків. Хочу нагадати нашим прогресивним представникам парламенту про те, що саме для такої мети були створені НАЗК, яке повинно справитися з аналізом саме цих електронних декларацій. Yuqarı Şura spikeri davağa qoşulmasa da, deputatlar davalaşıp, kün tertibini bile qabul etmeycek ediler. Ми повинні, на мою думку, припинити ці п'ятихвилинки ненависті, які відбуваються в нас. Припинити самодискредитацію українського парламенту. Elektron deklaratsiyanıñ berilüvi müddeti oktâbrniñ 31-nde yekünlendi. Yedi deputat öz mülki aqqında esabat bermegen, digerleri ise şaqalaşıp, kerçek olmağan malümatnı qayd etkenler. Halq deputatı Sergey Kunitsın aytqanına köre, deklaratsiyada Qırımdaki mülkini qayd etmegen. Родственников уже были проблемы с имуществом и без е-декларации. Нужно, чтобы это была закрытая часть декларации, то ли с учетом того, что территория оккупирована, должна быть найдена какая-то другая формула. Qanun er keske bir olğanını seslendirip, qabarcılıqqa qarşı küreşüv milliy agentligi yekün çekti. Memur ve deputatlarğa hatalarnı doğurtmaq içün bir afta müddet tanığan. Qırım sakinleriniñ meselelerinen tanış olğanını qayd ettiler. Ми будемо вивчати ці питання. Я ще не побачив ніякої повідомлення або звернення громадян України, які вимушені були залишити Автономну Республіку Крим. Але ми будемо їх вивчати, ці питання, обов'язково. Але знову ж підкреслю, майно знаходиться на території Автономної Республіки Крим, яка є невід'ємною частиною України. Halq deputatlarınıñ deklaratsiyalarını faalciler de ögrene. Opora birleşmesi umumen deputatlar deklaratsiyasına kirsetken paralar 12 milliard grivnâğa yetkenini bildirdi. Baş prokuratura elinde 100 biñ dollardan ziyade para olğanını bildirgen deputatlar bergi tölegenini teşkerecekler. Yalan malümat belgilengenlerni 2 yıldan 15 yılğa qadar kürek cezası bekley. Natalka Kalinka, Elvina Sitbulayeva, Eldar Ismatov ve İslâm Pinka. Zaman, ATR. Bağçasaray faalcileri qanunsızlıq toqtatılmasını talap eteler. Cemaat erbapları ve tarihçiler şeer merkezindeki tarihiy binanıñ yoq etilüvini toqtatmaq talabınen Rusiye akimiyetine muracaat ettiler. Faalciler qarşılıq köstergenine baqmadan işğalci akimiyeti Hanlar sarayınıñ qoruq territoriyasına kirsetilgen binanı viran etip başladı. Но, к сожалению, вот та работа, которая сейчас проводится у нас по городу, она выполняется в нарушении российского законодательства. Ничего не согласовано, ни одна работа здесь по прокладке дорог, по устройству подпорных стенок, по ремонтам фасадов. Ничего совершенно не согласовано с органами охраны культурного наследия Республики Крым. Qarasuvbazar rayonında haç tiklenmesine topraq damartısını ayırmağa işandıralar. Rus memuriyeti Rusanovka köyü yanında hristian timsali tiklenmesine 50 kvadrat topraq ayırmağa vade bergen. Sentâbrniñ 26-sında ise işğalciler qırımtatarları toplu yaşağan Boğurça Kamenka qasabası yanında haç tiklegen ediler. İşğal olunğan Qırımda tibbiy saada problemalar olğanı aqqında resmiy seviyede aytıp başladılar. Bedava tibbiy yardımı olsa bile, ekimler para talap eteler, hastahanelerde nevbetler, tibbiy donatmaları ise yetişmey. Prokuratura işğal olunğan Qırımnıñ tibbiy nazirligini teşkirmege işandırdı. İşğalden soñ mütehassıslarnıñ sayısı ep eksilgeni qayd etile. Нехватка узких специалистов на сегодняшний день составляет до 50-60%, причем речь идет и о центральных поликлинических больницах города Симферополя, а не только о сельских и районных больницах. Причем узких специалистов не хватает уже 2-2,5 года. Şevçenko adına Kiyev Milliy universitetinde türk tilleriniñ aftası başlandı. Türkologiya kafedrasınıñ studentlerini türk, qırımtatar ve gagauz tillerine ögreteler. Bugün universitet studentlerini Türkiye tarihı ve medeniyetinen tanıştırdılar. Tafsilâtlıca mühbirimiz Lidiya Polânskaya bile. Vladislav Ukraina halq ağız yaratıcılığını ögrene eken, amma türk medeniyetinen tanışqan soñ zenaatını deñiştirmege qarar bergen. Şimdi türkçe ögrene. Bugün talebelerni inci örmesi boyunca ders berdi. Бисероплетіння до нас прийшло з Візантії, а розташування Туреччини це колишнє обітання Візантії. Тому я вирішив зробити такий цікавий майстер-клас і розповісти про відмінності, які є зараз в Туреччині, які є зараз в Україні, що дійшло до нас з тих часів. Tarihçı talebe Maksim Osman imperiyası aqqında ikâye ete. Soñ suallerge cevap berdi. Diñleyicilerni eñ çoq Suleyman padişa ve Roksolananıñ devri idare şekli meraqlandırğandır. Спрашивали в основном про, ну, во-первых, гарем, конечно же. Обсуждение в основном свелось к периоду правления как раз-таки Сулеймана Пышного. Ну, оно, в принципе, понятно почему. Разрекламировано ж великолепным веком, и Роксолана, и все дела. Вопросы были также достаточно интересные про, я вам скажу, янычаров. То есть, что это, кто это, откуда они взялись и почему они вот так вот сначала привели к расцвету Турции, а потом к ее падению. Евгения Мержиевская bütün istegenlerge mihenk resmi berdi. Eski zamandan bugünge yetip kelgen ellerni qınanen yaraştıruv ananesi bugünki künde tatu salonlarınen reqabet ete. Символіст це складно, тому ніколи багато на цю тему зразу не говорю. Після поїздки в Індію почала якби цим займатися, але потім вже дізналася, що мехенді це не лише індійська традиція, а й арабська, і турецька, і африканська, і ще багатьох країн. Ну і власне почала вивчати це глибше. І от зараз мене запросили сюди, щоб трошки поділитися своїми знаннями. Yarın universitette musafirlerni qırımtatar tili ve medeniyetiniñ hususiyetlerinen tanıştıracaqlar. Lidiya Polânskaya, İslâm Pinka, Zaman, ATR. Qırımda qar ve buzlavuq olması beklenile. Bu aqta Qırımdaki Fevqulâde nazirliginiñ matbuat hızmeti bildire. Olarnıñ malümatına köre, qarlı yağmur bazı yerlerde çoq yağanaq olması beklenile. Yollarda ise buzlavuq olacaqtır. Qırım sakinlerini dağ seferlerinden vazgeçip, zaruriyetsiz yollarğa çıqmamalarını tevsiye eteler. Bu noqtada yayınımıznı yekünleymiz. Epiñizge hayırlı geceler tileyim. Daima ATR ile oluñız. Körüşkence.